Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason 12 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi rashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 12 di ougùstùs. E título ta Un imágen di Hesus. Segun ku nos ta lesa Promé Korintian 13, 4 te ku 7, nos por sinti nos frustrá ora nos realisá ku pa un grado ménos òf mas grandi nos ta faya di desplegá tur e karakterístikanan aki di amor. Probablemente Pablo tabatin Hesus na mente ora el a skirbi e Promé Korintian 13. En bèrdat, ta Kristu so a revelá tur e karakterístikanan aki di amor perfektamente. Pues, finalmente, Pablo su deskripshon di amor ta un imágen di Hesus. Nos ta bai lesa Juan 13, 1 i 34 i 15, 9, 12, Promé Timoteonan 1, 14, 2 Timoteonan 1, 7 i 13 i Promé Juan 3, 16 i 4, 7 te ku 12, 19 te ku 21. Kiko nos por siña tokante amor for di e pasashi aki? Ta bisa, Awor, promé ku e fiesta di Pasku, Hesus sabiendo ku su ora a yega ku e mester a laga e mundu aki i bai serka e Tata, a mustra esnan di dje ku tabata den mundu ku el a stima nan te na fin. Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, i meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Meskos ku e Tata a stima mi, ami tambe a stima boso. Keda den mi amor. Esaki ta mi mandamentu, ku boso stima otro meskos ku ami a stima boso. I e grasia di nos Señor tabata mas ku abundansia ku e fe i amor, kualnan ta den Kristu Hesus. Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di temor, sino di poder i di amor i di sano huisio. Retené e ehèmpel di e palabra sano ku bo a tende for di mi den e fe i amor kualnan ta den Kristu Hesus. Na esaki nos konosé amor, ku El a entregá su bida pa nos, i nos mester entregá nos bida pa e rumannan. Stimánan, laga nos stima otro, pasobra amor ta bin di Dios, i tur ku ta stima ta nasí di Dios i konosé Dios. Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Pa medio di esaki e amor di Dios a wòrdu manifestá den nos, ku Dios a manda su Yu unigénito den mundu pa nos por a biba pa medio di dje. Den esaki amor ta konsistí, no ku ta nos a stima Dios, ma ku ta El a stima nos i a manda su Yu pa ta un propisiashon pa nos pikánan. Stimánan, si Dios ta stima nos asina tantu, nos tambe mester stima otro. Ningun hende no a mira Dios nunka. Si nos stima otro, Dios ta permanesé den nos i su amor ta wòrdu hasí perfekto den nos. Nos ta stimá, pasobra El a stima nos promé. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios, kende e no ta mira. I e mandamentu aki nos tin di dje, ku esun ku ta stima Dios mester stima su rumannan tambe. Dios ta amor, den Promé Juan 4, 8. E ta stima nos asina tantu ku El a duna Su úniko Yu, Juan 3, 16. Hesus ta e ekspreshon kompletu di e amor aki, Juan 1, 3. Si nos ke sa kon amor ta ekspresá su mes, nos mester tira un bista largu riba Hesus. Si nos paga bon atenshon na e imágen di Hesus den Tèstamènt Nobo, nos lo realisá ku Tur e karakterístikanan positivo di amor den Promé Korintio 13 ta mustra na dje. Hesus tin pasenshi, pero Dios a tene miserikòrdia ku mi. Hesukristu a mustra ami, e pekadó di mas grandi, su pasenshi sin límite den Promé Timoteo 1 16. Hesus ta bondadoso. Beibel ta bisa ku Señor ta bon, Promé Pedro dos tres. E palabra Señor den e pasashi aki ta referí na Hesus. E término bondadoso ta tradusí for di e palabra griego chestos, ku ta bini di e mesun raís ku e verbo chesteumai, mustrando bondat. Den e Promé Korintionan diestres kuater, Hesus ta alegrá den e bèrdat. Hesus a eksperensiá goso segun ku el a sigui e bondat di e Tata i a sinti Su amor p'e. Juan diesinku nuebe te ku diesun, tambe diesshete 12 te ku 14. Hesus ta soportá tur kos. Den Hebreo 12, dos i tres ta bisa ku Hesus a sufri na krus. El a soportá tantu resistensia di e pekadó. Ningun hende no a soportá asina tantu manera Hesus. Filipenses dos, ocho. El a hasi esaki pa e goso poné su dilanti. Hesus ta kere Tur kos. Ora Ananias a kuestioná e outensidat di Pablo su kombersashon, den Echonan nuebe dies tres i dies kuater, Hesus a kontestá, Mi a skohe e hòmber aki. Echo nuebe dies sinku. Hesus no ta mira hende manera nan ta, pero manera nan lo bira pa medio di su poder. Kua ta otro manera ku Hesus a revelá na nos Kiko berdadero amor realmente ta? Amen, amen, rumannan. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu esun di djarason 12 di augustus, un imagen di Jesus. M'a kaba ku e parti di mi, m'a kumpli. Mi ta verwagt manera semper ku abo tambe ta hasi di bo, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui e mesun jeito aki, e mesun jeito di tur dia i keda di chun. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.